Bon bini na programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jabert Dijkhoff. Y den e episodio aki nos ta bay cubri e topico importante pa tur pashent, cu ta e derecho riba informacion. Un derecho sumamente importante y ta bale la pena pa nos para keto un rato riba e derecho aki. Dicon derecho riba informacion? Pa motibo cu si nos bay back un rato den e relacion di pashent y dunador di cuido, un dokter, un otro profesional di cuido, semper tawata tin e pensamento cu nos ta papiando di un contract. Cu e pashent ta bay a base di su condicion di salud, e ta acerca e, por ehempel, e dokter, pa e por haya su tratamento, e dokter ta haya su pago y asina el a keda cla. E relacion a keda, ban bisa, finalisa cu e tratamento. Pero, den al menos siglo pasa, nos a mira cu poco a poco esaki a bay ta cambia, pasobra cu un dado momento, segun e medicina tawata profesionalisa, e pashent tawata haya un su mes cada bes mas dependiente di locual cu e dunador di cuido ta bis'é. Y naturalmente p'esei ta atende e dunador di cuido cu e confiansa cu e ta bay haya e yudansa necesario. Pero el a yega na un punto cu e pashent tawata casi, ban bisa, sigui kico cu e dunador di cuido bis'é, asina e ta, e no ta bay cuestiona y ya e sa miho, cu un dado momento casi ta bisa cu ta e dunador di cuido tawata determina kico ta calidad di cuido. Pero segun añanan 70, 80, 90 tawata progresa, a mira e fenomeno di emancipacion di pashentnan na Europa, na Merca, y esaki a bin pa motibo cu un dado momento, mas bien tambe den instancianan cu pashentnan tawata keda a largo plazo, cu e pashentnan repara: pero mi tambe tin un bos, mi tambe mester por bisa kico ta mi preferencianan den e tratamento. Y esaki a hiba na discusionnan kico por haci pa mehora e bos y e, ban bisa, con e pashent por tin influencia riba su propio tratamento, cu na Hulanda tambe a incorpora e derechonan di pashent den buki 7 di nos Codigo Civil. Esaki primeramente tin como meta pa bay na defensa di e pashent, mirando cu ya, na Hulanda y na Aruba ta considera cu entre e dunador di cuido y e pashent tin un discrepancia. E dunador di cuido tin conocimento y sa kico el a ta papia, el a studia p'e, y e pashent no tin conocimento ey. Y ora den un caso asina, ban bisa, e legislador, nos gobierno, cu a pasa e ley, a menciona cu nos ta bay nivela e situacion cu e pashentnan ta haya nan derecho pa por haci cierto, ban bisa, preguntanan pa por haya informacion necesario. Unda prome liña di defensa pa e pashent pa nivela e relacion ta e derecho di pidi y haya informacion di e dunador di cuido. Y pa e dunador di cuido tambe esaki ta un tool. Pakico? Pasobra e ta trece un clarificacion den e relacion cu e pashent. Sea, antes tabata algo mas dudoso, mas vago, kico ta e relacion entre e dunador di cuido y e pashent, pero awor ta mas sigur cu ta un contrato, berdad, pero un contrato hopi special cu ta dirigi na e salud y tratamento di salud di e pashent. Esaki ta duna e dunador di cuido tambe e clarificacion necesario pa por haci su trabou. Awor, e derecho importante aki nos por hay'e back den articulo 448 di buki 7 di nos Codigo Civil, Burgerlijk Wetboek. Y akinan nos ta wak ku tin vários elemento hinká den e artíkulo ku ta menshoná kiko e derecho aki ta enserá. Entre otro e ta bisa ku e pashènt mester haya di un manera hopi kla, op duidelijke wijze, i asta si e puntra esaki por eskrito, ku e ta haya esaki tambe por eskrito, di tur investigashon, tur tèst ku por ehèmpel un dòkter òf un instansia kier hasi kuné, tur e voorgestelde behandeling, ke men tur tratamentu ku tin pensá di hasi, en over de ontwikkeling omtrent het onderzoek. Ke men segun e tèstnan ta bini aden i mas ta wòrdu tresí padilanti, E tur esei mester wòrdu informá na e pashènt debidamente. As e ta sigui, e ta bisa de behandeling en de gezondheidstoestand van de pashènt. Kimen paso a paso mester duna e informashon nesesario pa e pashènt por sa kiko ta pasando kuné, kiko e por verwagt i Kiko ta na final al cabo ta su su condicion, su su situacion di salud. Anto pa e persona cu no a yega edad di 12 aña ainda, e ta bisa cu e dunador di cuido mester por splica esaki di un manera chikito, di un manera cla cu e por compronde kico ta pasando cune, Ki tèst e tin ku hasi i kiko e por spera? Aunke ta 12 aña bai abou, ku por splik'é di un manera ku e por tòg kapta e informashon aki. Insiso 2 ta sigui elaborá riba e derecho importante aki i si nos wak e, bon, e ta papia kinan ku na e momento ku ta bai e nan ta bisa ehekutá e obligashon aki ku ta hinká den lei, e dunador di kuido, sea e ta un dòkter òf otro dunador di kuido, tin ku laga su mes wòrdu guiá dor di kiko e pashènt razonablemente mester sa tokante sinku diferente elemento. Anto esaki ta e elementonan di A te ku D i e ta menshoná nan asina aki. Anto un punto mas ta importante pa menshoná, ora ta papia di redelijkerwijs, razonablemente, se kier men ku no tur, no nesesariamente ta tur informashon e mester pone. Kisas e E dokter, por ehempel, ta pensando riba algo ku e no ta mucho sigur ainda di dje, e no mester menshoná esei ainda te ora ku e haya konfirmashon di e resultadonan di tèst, te ora e ta menshoná esei na e pashènt. Pero si nos bai na elemento A di insiso 2, e ta papia kinan di e naturalesa di e meta di e investigashon òf di e tratamentu mester ta nesesario i kua tèst e ora mester bai tuma lugá, kua tipo di tratamentu mester tuma lugá. Kimen si na e momento ku e dunador di kuido ta bisa ku oke, mi ta kere ku e tèstnan aki òf e tratamentunan aki ta nesesario pa e pashènt, e mester informá outomátikamente e pashènt di esaki. Siguientemente nos ta bai na elemento B, anto ke ta bisa ku kiko ta e riesgonan ku nos por spera di e salud di e pashènt. Kiko ta e riesgonan envolví den kada tèst, den kada tratamentu. I mas ainda, mas invasivo e operashon, e tratamentu ta, mas pisá e obligashon aki ta bira di informá e pashènt di, Meneer òf jufrou, mi mester informá bo ku si nos bai hasi e tèst òf e tratamentu aki, tal tal kos por pasa bo. Pa bo ta di akuerdo òf pa bo ta na altura ku esakinan ta e riesgonan envolví ku, por ehèmpel, un operashon òf un remedi òf un otro tratamentu. Esaki ta hinká den e elemento B di e artíkulo aki. Siguientemente nos ta bai na elemento C. Pero promé ku esei mi a lubidá di menshoná ku den elemento B esei ke men ku no ta tur riesgo e dunador di kuido mester menshoná, sino e riesgonan mas realístiko. Ta keda na abo komo pashènt pa hasi investigashon pa bisa pero mi tin preokupashon pa ku esaki. I ora ta bon pa anotá esaki, bai na e siguiente sita ku e dunador di kuido i hasi pregunta spesífiko tokante di e riesgo. I ora ei e dunador di kuido tin e obligashon di kontestá a base di e riesgo ei. Siguientemente na elemento C, un otro otro métodonan di investigashon òf tratamentu ku ta yega na remarke tambe ta e obligashon di e dunador di kuido pa duna informashon aki na e pashènt. Pero atrobe esaki ta kai na e pashènt pa ta vigilante, pa ta alerta, pa bisa, Pero dòkter, tin otro alternativanan, tin otro tratamentonan ku mi ta yega na remarka p'e? Anto na e momento ei e dunador di kuido ta bisa, Sí, awor ku bo ta menshoná esei, nos por tin tal alternativa, tin tal método, òf e ta bisa, na mi konosementu no tin otro alternativa. Den un kaso asina, tambe un pashènt por hasi un huiswerk, ta bai buska riba internet por ehèmpel kiko tin i e por puntra e dunador di kuido na un siguiente sita si esaki ta algu ku ta kai na remarka den su kaso, anto asina e dunador di kuido por duna informashon nesesario pa e pashènt konforme e artíkulo di lei. Elemento D ta menshoná ku e kondishon i e prognóstiko di e kondishon di salud di e pashènt riba e tereno di e tèstnan ku mester wòrdu hasí i e tratamentunan ku ta wòrdu hasí. Met otro palabra, e pashènt tin derecho riba informashon di kiko ta e kiko ta e e prognóstiko di kiko ta bai pasa kuné pa asina e por wòrdu informá debidamente kiko ta bai pasa kuné. Awor par último nos ta sera ku e punto ku informed consent ku ta e base di e informashon den sistema hulandes no ta por eskrito, nos no ta yena formularionan, pero ta verbal y ta n'e dunador di cuido pa registra tur cos den su sistema y p'esey ta hopi importante pa e pashent por vocifera su preocupacionnan y e tin e derecho tambe pa laga ponele den su dossier pa futuro referencia. Pa conclui, e ta un derecho sumamente importante pa tur pashent por sa di dje cu e tin e derecho di haci pregunta y haya informacion nesesario pa su kuido i su salú.